Habari wikire uu yonekete o ta bari kia Meru, kierio kiria giakarikire kiari kire kia KCSE, ari bakionekana kubwithia ierio biipene iu. Bishop wa kanisa ya ACK, Doctor David Kabo, narombete aciari na amenyeri aana kumenyera aana baa mono thaa ii be rutha. Ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto, Nicholas Chabari. Kuringana na Bishop David Nkabu, Primus Kabu wa kanisa ya ACK Diocese ya Meru, na ati kigerio kiria kiraruthagwa gia form 4 riboti iriuga ikurari na aana kathumba bari baria barageririe cibitari bari na aana na bangi bari aciari tayari. Untu buria kuuga kwina bata ya mugongo amwe na kanisa gukaria aana mono kagita gaka baingite cukuru na barutanwe mithiire imega kaingo batagia mimba cia mapema. Ndeto iria yikiritwe inya mubunge wa ekuru aga kaunti ya Meru Elizabeth Karambu Kairemia. Kwina aana babaingi mono barathithirie igerio bai macibitari bena twana tunini, iria igwitwa teenage pregnancy. Twi kanisa, ni tukuuria twinthe tumare na ntumiriri ya kuuga ati aana baba bakuritwa cukuru bamenyererwe bwega, na antu baria bakurita aana cukuru batigane na mantu jau, niuntu ti ngugi injega ya kugitira aana rugendo rwao rwa gwita na kithomo. Kwou itukuria kanisa yonthe itonye ikiritanaga aana banini na antu babethi mono igita riri bai rutha, mantu ja kwimenyerera na kwejiebukania na early pregnancies kana mau ja igita ria antu batikurite. We have a responsibility as parents to look after our children. So please, let's honor God. He made us stewards of these people. Bungi Bishop Nkabu aruga kiri mworoto kumenyera rera. Bo ta kanisa ibathikirite mwito wa Rais Ruto wa kwanda miti akiuga ibambiritie untu bubu kiri ashirika ba kanisa ya ACK. Ni twikirite untu bubu nontu turiuga uju, Green Nation ni utonga bwetu. Kwou ntuku ya narua ndi mucikabu, nkunenkanira miti kiri antu 1000, nikenda boomba kwaeta baanda miti iu, na yumba kurungamira iera rietu, nontu juu niju mwito juria turi naju igita riri. I mantu mararitie kiri kiatho gia gukunura Mothers, kama na Lay Readers ba Diocese ya Meru. Antu baria twomba kwethia Lay Readers narua ni antu baria bena kirira na barikitie kuthoma certificate iria tugwita provincial certificate, theological certificate. Na ni tukumenya barikia kuumara, bakomba kurwa mbaara ya kurwa na moritani ja urongo jaria jaingite ndene ya nthiguru iji. Moritani ja urongo, niuntu bo ni antu ba train na bamenya moritani jaria jeja uma. Community nkubira bonthe, mwito nuyu jwa kanisa. Itwigagua tugicokia nkatho riria ekuru benda gwitika mwito juju jwa Mothers Union, tontu inya ekuru, mwekuru arungika njira ciawe, inya mukuru uria uremerete kuremwa ikwija, akeja niuntu bwa mawega jau akwona kiri mwekuru wawe. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera Weru Wikendi, nio kambitaga ki Mutegi.